Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله». Милла а волахь шух дуй бууш верг, цо дуй ма боийла Аллахьица бен. Дуй буучу заман чохь дуй ма баалахь Аллахьица бен. ХӀунда аьлча Аллахь воцчу ахь кхечу хӀуманца дуй баахь, и хӀун ду? الشرك الأصغر. Жима ширкана чу воьжна хьо. Жима ширк вайна ма-хаъара, доккха ширк дӀадаьлча лаьтташ дерг жима ширк ду-кх иза, доккха ду-кх иза шеко йоцуш. Аллахьа лардойла вай доккха ширках, жима ширках. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда боху, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанан сахьаби ву-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цо боху: «لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره وأنا صادق». Аллахьца дуй баар, харцонна тӀехь волуш харц а луьйш, делахь Аллахьца дуй баар гӀолехь ма хета шена, аьлла цо. ГӀолехь ма ду иза, аьлла цо. «من أن أحلف بغيره وأنا صادق». Ахь дуй боучул а, Аллахь воцчу кхечуьнца дуй ахь буучул а, делахь бакъ луьйш а ву хьо, делахь Аллахьца ца бууш кхечуьнца дуй буу-кх ахь. Цул гӀолехь ма ду хьуна боху, Аллахьца ахь дуй баар, хьо харц луьйш а волуш. И Ибн МасӀудан лиънарг хӀун ду кхузахь, церан шина башхало. Шиъ а къа ду уьш, мега бохург дац иза, Аллахьца хьо дуй бууш а волуш харц дуй баа мега бохург дац иза, и тӀехьоькхуш вац, делахь царна юкъахь йолуш йолу башхало. Шиъ а къа ду, делахь доккха къа муьлха ду. Ахь дуй баар ду хьуна, хьо бакъ луьйш ву, бакъ луьйш хьо валахь а, кхечуьнца ахь дуй баар. Иза ирча а ду хьуна иза, доккха къа а ду хьуна иза. Ширкул азхар ду иза, ширкул азхар, жима ширк ду иза. Амма вуьшта ахь Аллахьца дуй бууш ву хьо, делахь харц дуй биъна-кх ахь, къа ду хьуна, шеко яц, мегаш дац. Делахь ирча дерг муьлха ду, шолгӀа дерг ирча ду, вал-Ӏиязу биллахӀ. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь боху: «من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك». Милла а валахь, дуй биънарг, Аллахьица ца бууш дуй биънарг, цо керстанал дина хьуна, я ширк чу воьжна хьуна боху. Ширкан чу воьжна хьуна иза, вал-Ӏиязу биллахӀ. Аллахьа лардойла вай.